Muito bem. Prezidente hotu-hotu rona, nia bate liur, fila, i sente moras uitoan, mas rekupera ona, di'ak ona. Klaru, informa kona-ba atividades semana nian, ne'e imi hotu hatene. Horiseik iha Konsellu de Ministrus maka ami haree problemas balun kona-ba dezenvolvimentu ba ita-nia rain. Imi hotu kala komprende ona katak iha kedas kuartu governu, ami define katak baze ba dezenvolvimentu maka infraestruturas, infraestruturas bázikas. Kuandu ita temi infraestruturas bázikas, ita temi estradas nacionais, regionais, locais, rurais, ida-ne'e mak infraestrutura bázika. Bázika tanbasá? Se ohin loron ita haree dehan katak iha tinan ida-ne'e, Janeiru mai ne'e, mate ona ema rihun ida ona. Ne'e imi mak hasai, ne'e mate ona ema rihun ida. Moras sira mai husi foho ne'ebá mate iha dalan. Ida-ne'e hotu, tanba ne'e mak ita atu komprende tanbasá mak temi infraestruturas bázikas. Ami buka, tenta atu kontinua hanoin ida ne'ebé uluk kedas iha kuartu governu ami hasai. Tanba bainhira ita haree katak povu, Estadu ne'e atu la'o ho di'ak iha futuru, prepara ba futuru, saúde no edukasaun maka baze. Edukasaun, tanba labarik sira bá hotu fali iha postus, fatin atu hela, buat sira-ne'e hotu. Maibé, tanbasá mak la tama profesores karik uitoan iha ne'ebá, estrada, bee, eletrisidade, buat sira-ne'e hotu. Saúde, husi edukasaun bele, doutores hotu, nusá, mas komu moras mate, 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 ita-nia rai ne'e bá ne'ebé ka lae, ne'ebé áreas bázikas rua ba dezenvolvimentu ita-nia rai maka saúde ho edukasaun. Ho ida-ne'e maka ami buka daudaun haree kona-ba fatores ka kondisoens tolu ne'ebé bele garante katak dezenvolvimentu bele bá to'o iha áreas rurais ne'e, maka estrada, eletrisidade, bee. Ida-ne'e maka informa katak buat ne'e sei la'o neineik, tanba ami lakon tinan ida ho balun hodi korrije de'it irregularidades sira-ne'e. Ha'u mós dehan ba prezidente dehan tinan mai ne'e, prezidente mós hatene tiha ona, tinan mai ne'e, atu ha'u sei la iha Dili, sei la'o. La'o para bele iha ideia di'ak liu hodi korrije planeamentu ba dezenvolvimentu iha tinan 2026, tanba dala ruma buat ida besik hela ita-nia uma, ita dehan ne'e mak urjente. Mas buat ne'e uluk iha populasaun nia leet ne'ebá, tanba ita mós la la'o tan to'o ne'ebá, ita dehan ladún urjente. Ida-ne'e maka hodi provoka daudaun ona iha ideias, hanoin administradór sira, xefe suku sira, xefe postu administrativu sira, hanoin daudaun ona oinsá maka atu dezenvolve, kuandu mosu governu lokál, sira bele dezenvolve, hodi haree ba prioridades. Prioridades, dala ruma ita labele temi prioridades ne'e katak, oh, ida-ne'ebá mós presiza, ida-ne'ebá mós presiza. Ne'e prioridades 100 ita labele ezekuta kedas. Entre nesesidades sira-ne'e mak ita dehan, ida-ne'ebá prioridade liu, tanba dook liu, ema barak liu. La'ós bele ida be, ida dak besik ne'e. Ne'ebé, hodi hanorin mós, tanba prepara an ba eleisoens. Eleisoens la'ós hotu-hotu dala ida de'it, konforme preparasaun no kapasitasaun rekursus umanus iha administrasaun, iha finansas, iha planeamentu, buat sira-ne'e hotu, iha munisípiu ida buat ne'e mosu ona, eleisaun ba ne'ebá. I eleisaun sei iha 2027. Ne'ebé, neineik-neineik, mas beibeik, beibeik ho di'ak. La'ós beibeik ida be ita halo, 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 mas beibeik ho di'ak. Tanba ne'e mak imi-nia maun boot mak fó hela, iha problema boot, kona-ba eletrisidade, kona-ba buat sira-ne'e hotu. Mas hala'o hela, hala'o hela. Iha 2016, iha kintu governu, falta hela 28%, mai fali 2023, 1 de julho, 28% mós sei falta nafatin. Ne'ebé, buka, buka daudaun ona. Hotu, i aldeias lubuk ida ona mak simu tiha ona. Postu administrativu mós simu, aldeias, iha ona 76 aldeias, to'o agora 76 aldeias mak simu tiha ona. Iha hela progresu 24 aldeias. Kona-ba buat seluk-seluk ne'ebé ha'u lalika ko'alia ne'e, mas komu ha'u temi eletrisidade, temi to'o ona ba, tanba ita halo tiha estrada didi'ak, haree ba komunidade boot, halo eskola ida, fatin ba sira, profesór sira, halo klínika ida, fatin ba enfermeirus, médikus, tanba em vez de dala ruma ita-nia asisténsia médika ne'e tenke bá to'o ona ba, tanba populasaun la iha motór, la iha kareta, apalagi kareta ne'e. Ne'ebé, kuandu ita bá, onde iha ekipa médika ida, ka enfermeirus iha fatin ida ne'ebé bele fó asisténsia ba populasaun, lalika hein fali dehan moras mai ka la mai. Halo vizita ba família, la'o hale'u. Kuandu balun iha hela klínika ne'e, sé mak moras bá ne'ebá. Sira seluk la'o, liuliu ko'alia kona-ba dehan, oh, feto isin-rua atu hahú horis, akompaña. To'o iha uma ida, iha aldeia ida, oh, na'in-lima mak isin-rua. Entaun, parteira sira to'o ona ba ne'e, haree, akompaña. Kuandu iha buat ruma, agora komu ita atu, agora seidauk loloos, mas iha ona planu ida ba dijitalizasaun ba buat sira-ne'e hotu. Hodi sira bele, doutores ka enfermeirus sira iha fatin ida mak dehan, ai, moras ne'e hanesan ne'e, ne'e oinsá. Ne'e, komunika ba malu. Komunika ba malu kuandu labele ona, haruka ba ospitál referál. Ne'ebé, buat ida dala ruma ita temi hanoin katak halo de'it ne'e, halo de'it para ita haree buat fíziku ruma ne'e, mas lae, iha atuasaun ba iha dezenvolvimentu ne'e, atuasaun ne'e multi abranjente, haree ba setores, multisetoriál. Ne'ebé ida-ne'e maka hala'o daudaun, buka atu, se tinan ida-ne'e ami bele dehan katak tinan ida-ne'e em termos de infraestruturas, la la'o barak karik, mas komesa la'o daudaun ona. Problema boot ida maka, imi hotu kala rona, ba foin daudauk iha domingu ba Ermera, problema, hotu-hotu ezije, ne'e? Hotu-hotu ezije. Problema ita-nia rain fraku tebetebes. Ita-nia rain ladún sólidu. Kuandu tempu be sólidu ne'e, ita kompara Subaun ho Karimbala. Karimbala ita bele tau nusá, udan uitoan, zzz. La udan, anin book uitoan, fatuk oan ida mak monu, lori rai barbarak. Subaun lae, ami ne'ebá ne'e. Jerman ne'e forte. Agora haree fali ba iha hanesan Tetuk ninian, iha fatin balun mós rai fraku, mas fatin balun rai forte. Ne'ebé problema ida-ne'e maka kona-ba ita-nia estrada. Imi haree de'it estrada husi Comoro nian atu sa'e ba Aileu. Susar. Ha'u hahú kedas ne'e, ha'u mós bá beibeik, sábadu bá haree. Ho eskavadór, buat sira-ne'e baku, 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 rai la tun, toos atu mate. Udan loron tolu de'it, brrr. Ai, pá, halo ha'u stress liu. Stress loos. Agora, atu di'ak ona, mas fatin balun ne'ebé tenke. I buat di'ak ida mós, ha'u hatene imi gosta hariis. Iha uma ita selu fali ne'e. Ora, bee ida be la sa'e ne'e, ita la selu. Iha queda d'água kapás ida ne'ebá. Ne'e bele sai lokál turístiku ida. Iha ne'ebá ne'e, hanoin hela atu halo ponte ida, ponte lalika ponte boot, ponte ida ke kareta ida atu liu maka ida seluk tun husi Aileu mai nia haree, nia para hela, i nia liu maka nia mai. Ida seluk atu bá mak haree kareta husi Aileu nia iha ona klaran, nia para hela, liu tiha mak nia foin tama. Aliás, agora mós. Agora mós, ho be, sira haree dehan ita bá ona mak sira atu tun haree bá, sira para lai. Entaun ita mós para lai, mak sira tun, hanesan de'it. I fatin be monu ne'e, hadi'a didi'ak tiha, ha'u konvida imi. Kuandu hadi'a didi'ak tiha, ha'u konvida imi. Sábadu, sábadu, domingu, domingu. Imi bá halai, sábadu di'ak liu, imi bá halai tiha Cristo Rei ne'ebá, kosar didi'ak, imi bá halai ne'ebá, hariis bee hodi. Ne'ebé, buat oioin ita atu. Prezidente mós ko'alia kona-ba visa, free visa, ami levanta problemas, diskute uitoan, visa free, mas prontu, ita dala ruma, ema hakarak mai, ita, maibé, ha'u mós temi ba prezidente ba turizmu, ita atu hatún tiha Bali, susar tebes. Tanba Bali kondisoens ne'e, ita sira ukun an mós sira hala'o ona be. Ora, ita mak tenke prepara, ita mak tenke prepara. Ha'u temi mós ba prezidente dehan ha'u simu embaixadór fransés, sira sei haruka tékniku sira mai. Imi hatene chef ne'e saida? Hã? Hã? Saida? Hã? Saida? Chef ne'e saida? Te'in. Te'in, te'in, te'in. Te'in. Mai para haree timoroan sira balu ne'ebé iha inklinasaun. Ita la hatene te'in maka mai atu ita sai kursu, ne'e hanesan universidade sira fó, ita graduadu hotu, mas ita bá ko'alia, bá ko'alia mai, ne'e, oh, graduadu ne'ebé. Oh, ida-ne'e, ida-ne'e bá, ne'e ka lae. Ba sira ne'ebé servisu daudaun iha turizmu sira, para prepara sira hodi hadi'a, hadi'a. Ita iha problema hahán, gastronomia ne'e, uluk ne'e, ita sei lori hanesan kultura ida, husi portugés nia koziña ne'e. Iha 24 anos, ita lori kultura ida, ita han mie hemu tee. Kultura Indonézia nian ita han mie hemu tee. Ne'ebé, atu hadi'a uitoan, Para ida-ne'e ne'e mós bele provoka mai ita atu halo turizmu komunitáriu, ita lalika hanoin dehan atu halo hotéis iha ne'ebé-ne'ebé de'it, depois o turista sira mai selu ba karu atu mate, ita halo turizmu komunitáriu iha fatin hotu, turista bá ne'e ladún selu barak. O que que bá barak ne'e mak osan tama barak. Mas ita hakarak hotéis de'it ne'ebá, ne'e osan mak lori mai selu hotu tiha hotel. Ne'e atu prepara daudaun kona ita atu aprezenta, ne'e aprezenta ita-nia komida lokál. Ne'ebé tékniku sira-ne'e mai, ita hatudu ita-nia hahán, sira bele te'in tiha, ipa, furak atu mate, hanorin fali ita-nian sira para bele komida lokál ne'e. Tanba iha fatin ida, ita temi halimar. Iha Baucau koñesidu ho saida? Kulu. Kulu agora, ho Indonézia nia tempu mai, agora ne'e kulu sona hotu. Sona kulu, sona, sona, sona kulu, sona, sona, kulu, sona. Oin nusá mak kulu ne'e bele sai produtu lokál ne'ebá ne'e, tanba kulu ne'e la hetan iha fatin seluk. Iha fatin seluk ne'ebé iha buat ne'e, tékniku sira-ne'e mai, sira mak prepara took. Tanba sira xefe, kedas xefe, xefe, xefe. Master, master chef sira-ne'e mai. Hodi ita bele. Nune'e mak ita bolu turista sira mai, sira toba ne'ebá han, sira gosta. Loron seluk, tinan seluk mai, sira lori tan ema mai tanba sira gosta, ne'e? Ne'ebé iha buat barak ne'ebé ita atu kontinua dezenvolve, dezenvolve ne'e, la'ós de'it haree de'it ba ne'e, haree ba ne'ebá, mas haree relasaun, benefísius, husi ita halo tiha ne'e, benefísiu saida maka sei mosu husi ne'ebá. Ita temi benefísius indiretus, diretus no indiretus. Hanesan mós ita, kuandu temi dehan Great Sunrise tenke mai, tenke mai ne'e, tanba fó benefísius indiretus. Benefísius indiretus katak la'ós mina-rai ninian, mas tanba mina-rai mai ema barak sei mai, sei bá ne'e, sei bá ne'ebá. Sira sei han ne'e, lalika lori fali folsom husi ne'e mak bá, lalika lori Supermi bá, mas iha ne'ebá mak prepara hodi ita dezenvolve. Osan ne'e tama iha populasaun nia liman. Ita Timor mak iha mentalidade, ladún iha mentalidade business. Mentalidade business ne'e katak ita hala'o atividade ida, osan bele mai uitoan, importante ka yang penting ne'e, importante ne'e dehan mai beibeik. Ora, Timor lae. Hakarak osan ne'e tama ohin kedas, sai riku kedas. Ita haree de'it sira be fa'an, fa'an ne'e. Sosa husi ne'e, sosa tan husi ne'ebá mai. Haas fuan rua dolar ida. Entaun fuan tolu. Fuan tolu dolar ida. Hakarak sai kedas riku. Mas lori bá, lori mai, hudi mós. Entaun, prontu. Primeiru-Ministru, Xanana, entaun, nia tolu dolar 10 bá. Ne'ebé seidauk iha mentalidade business. Business ne'e ita halo ho di'ak, importante, yang penting, tanba di'ak, baratu, ema mai beibeik, mai beibeik, mai beibeik, ne'e mak osan tama. Hodi ne'e maka ita reforsa, reforsa, reforsa. Kuandu di'ak liután ona, ema kuandu mai be sosa, ita dehan 50 cêntimos, nia mai fali tinan rua hanesan nia mai dehan 75. Tanba kondisoens di'ak, iha ne'e di'ak tan, iha ne'ebá mós di'ak, ne'e? Ema simu, dehan ai lae. Ha'u mai tinan rua ona, 50 cêntimos, agora ne'e 75. Komu di'ak sira gosta mai tan, mai tan, ita fó de'it 1 dólar. Lae, ita lae, ita mentalidade business la iha. Business ne'e la'ós dehan atu halo osan. Business ne'e dehan katak halo atividades ne'ebé sei lori osan mai. Ne'ebé ita tenke prepara buat sira-ne'e hotu, hanorin malu buat sira-ne'e hotu. Mas atu dehan de'it katak agora ha'u tenke fila para despede, enkontru despedida ida ba Monseñór Marco saida? Sprizzi. Nia atu fila, nia atu fila, prezidente mós dehan tiha ona, nia atu halo hanesan festa despedida ida ba nia. Horiseik Konsellu Ministrus mós, ami hasai rezolusaun ida para atu husu ba Parlamentu atu hasai hanesan votu de louvor ida ba nia, tanba nia esforsu an atu lori Papa mai. Nia hurrele fali ita, ita esforsu an para Papa mai buat hotu-hotu, buat hotu di'ak. Ne'ebé, Marco Sprizzi, orsida, orsida simu. I depois prezidente mós dehan katak iha marsu, prezidente Angola atu mai. Ita temi karik, iha 2014, husi CPLP, prezidente sira hotu-hotu mai. Mas ne'e seluk, ne'e? Konferénsia CPLP nian. Ita mak kaer prezidénsia be ita. Agora, foin daudaun mai vizita hanesan pesoál, prezidente Guiné-Bissau, maibé Guiné-Bissau agora, ne'e hela. Agora, iha marsu, prezidente Repúblika Angola atu mai. Ne'ebé, ita bele dehan karik, prezidente husi Portugal mai tiha ona, mas husi PALOP, PALOP ne'e Países Africanos de Língua Portuguesa, husi PALOP, vizita ofisiál loloos ne'e, ne'e primeira vizita, ne'ebé sei prepara, sei prepara ho di'ak, para, i ita bele haree karik maka áreas de kooperasaun ruma karik ita haree. Ha'u simu Diretór Jerál WTO, ami fó-hatene katak lei sira ne'ebé atu halo ne'e, agora ne'e sei diskute hela LEO iha Parlamentu, Lei de Orçamento do Estado. Mas atu haruka ba lei kona-ba double taxation, kona-ba buat sira seluk ne'ebé WTO dehan tenke evita, para ema bele tama, ema bele sai. Ne'ebé, di'ak, nia parese iha atividades lubuk ida. Depois, ha'u simu mós embaixadór Fransa, ohin ha'u temi tiha ona, liuliu ba xefe ne'e. Embaixadór Filipinas, foun, prontu, fó apoiu tomak. Bá tiha ona dala lima iha kongresu ka konferénsia ASEAN nian, prezidente Filipinas sempre hanesan. Ne'ebé ita prepara an daudaun kona-ba ASEAN nian, maiu tenke bá fali. Agora prezidénsia ne'e iha Malázia, maiu tenke bá fali. I dala ruma la hatene loloos, mas ita prepara daudaun ona. Sorte ho Primeiru-Ministru, ita atu prepara buat hotu-hotu, mas ita foin tama, ai, ne'e kleur atu mate, mas ita to'o antes de maiu, saida mak ita tenke prepara uluk para bele tama, buat seluk mak sei halo fazeadu, tinan ida mai ne'e, ida-ne'e, ida-ne'e, ida-ne'e tan. Be tinan ida seluk, halo tan, halo tan, halo tan. Ida-ne'e akontese mós ho novus membrus ASEAN, tanba ASEAN agora ne'e iha rai lubuk ida ke mós foun iha ne'ebá. Ne'e duni, ha'u mós dehan ona ba prezidente katak segunda-feira, semana mai ne'e ha'u iha Oekusi atu rezolve problemas de koordenasaun, de planeamentu, de tanba RAEOA ZEESM kria tiha tinan 10 ona, liu ona tinan 10, ita bá haree de'it mak Pante Makasar rua ne'e. Ne'ebé tenke foin-sa'e kria mós, nonu governu haree ba problemas boot tebetebes iha rai-boot ne'ebé ladún, dehan karik ladún tau atensaun. Mas semana mai ne'e ha'u sei iha ne'ebá loron lubuk ida iha ne'ebá, hodi diskute ho Atoni sira, diskute ho prezidente autoridade no responsavel ba dezenvolvimentu, tanba ZEESM loloos ne'e, dehan katak agora, se governu lokál ne'e ita temi dehan, tenke ser rai nia oan mak kaer. Ha'u semana tutu ha'u labele bá kaer fali governu lokál iha be Aileu ka Suai, labele, hakarak iha Manatutu, la'ós, ne'ebé ZEESM ne'e, ita lori ema sira bá para prepara Atoni sira para sira mak atu kaer. Ne'ebé la'ós ida. Ne'e hotu, ne'e maka atu informa ba ita-boot sira. Bainhira mak karnavál? Besik ona. Karnavál, ha'u hakarak haree jornalista sira bá hotu, la'o hale'u hotu. Ha'u la haree took foin daudauk pis rani, ida la mosu. Sira hakarak maka pek, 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 hanesan ida-ne'ebá ne'e. Hanesan ha'u-nia inus ne'e. Mas pis ran be ita bá, atu promove pás iha mundu. Lae liu, la mosu. Ko'alia ida ne'ebá mak hotu-hotu ne'e. Ade ó la haree ka? Ai lae, ha'u foin mak to'o. Ha'u foin mak to'o. Mak ne'e de'it, hakuak buat ba imi hotu.